Musica Tecchita piecchia Buongiorno a tutti Woman E femmina pittata Questa è una festeball Buongiorno a tutti Oggi siamo di nuovo Nella chitemort weekend league Allora Subito te lascio like Voglio 500 mi piace Se non spaccato sto video mi piace Non so c'è dove Però me ne vaga Quindi voglio lasciare subito un bello like 500 mi piace Ci vedete al canale e commentate E comunque voglio stiamo in coppa weekend league Parlamo subito Allora stiamo a 21 vittorie Migliore weekend league di sempre Questa è Grazie anche al mio amico fidato Zecremo E voglio abbiamo fatto 21 vittorie Che sono parecchie Ora due Ci mancano due partite Amo c'è a giocare Io sono carico Sono pronta Già ci sono altre cose Volemmi Aspettare o aspettare Allora Forma fisica Ci siamo Questa è la squadra Stammo a posto Volemmi Chiamano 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 Però voglio Sono anche in Napoli Voglio In che squadra Tene Bastano pochi impegni Solo kill Non ci manca L'impegna Postammo a posto Amo gen Vai salà Vai salà Vai Alt Fermi Da questo momento in poi Vi metto solo I momenti salienti Delle due partite Perché non giocate due Perché poi ci sarà La perla finale Era solo Per avvisarvi Di questo Buon proseguimento del video Vai canti contro canti Oh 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 Da gaya mi salva Da kill E accogliero Sul perco corpo D dilish Vai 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 Bella la finta Vai Mezzo E Parzial Non ci volevo stupare Mannaggia Tutti Ti bruicili Famolino bianco E' Diego Mannaggia la cardarella Diego Come si dice cardarella in argentino Boateng Basta ne te lo tiro Vai non mollare Va bene l'importante è che non molli Abbiamo mollato Rincoglioniti Che cavolo fai Maradona Ti amo ti stimo Esci Portiere palazzo Che sfiga David David Cida bianco Vatela va Vatela come faccio a prendere il gol Come faccio a prendere il gol Come faccio a prendere il gol Non posso spaccare un joystick nuovo Maradona da rimanere Maradona va a dare la mano Ultima c'è in droga Ma lo amma kiss Tima kiss Start Ai canna C'è ma così Pari Guarda che culo di merda Culo di merda Che schifo Mi fate schifo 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 Vi denuncio Vi denuncio Vi vado a denunciare No ma ragazzi Come si fa a rivedere Come si fa a rivedere Prima che si batte tutto Gesù Mo Determinazione E chiamo a vincere Che è stata partita E' forte Troppo Ok ce l'hai rato Pannacce Ce l'hai rato Ma no Così Cavani Sto sbattendo Dio cristo Dio cristo E' fallo Ma se non lo chiamavo Tu giuro Sbattivo Per l'aria L'arbitro Grande davidino Alaba Ma stai facendo Autocool Non è possibile È possibile È buono È capucin Che è capo Salah Salah Mohamed Mohamed Sulis Ma la poteva risolvere Sulis Oh E' fallo Era fallo No era fallo Quello Era fallo Era fallo L'ho chiamato Sei anni fa Era fallo Oh maradona Oh Io gioco tutto con un sbaglio Ecco Questo è FIFA 18 Ti ringrazio cari esports Davvero tanto ti ringrazio Persa ogni speranza Ormai Perso tutto e non si può fare più niente Quindi Lasciate like Per un povero Shale